Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 23 Novemba 2022. Okondedwa, mmawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu onena kuti chisomo chili ndi nthawi. Moyo suyenda monga mmene anthu afunira kapena kuganizira. Phunzirani kuzindikira nthawi yoyenera yochitira zinthu. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 3 limene likuchokera pa Genesis 47, ndime yake yoyamba mpaka ndime ya namba 12. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, Yosefe anapita kukamuuza Farao kuti, abambo wanga, abale wanga pamodzi ndi nkhosa, ng'ombe zawo ndi antchito awo abwera kuchokera ku dziko la Kanaani, ndipo tsopano ali ku Goseni. Iye anapita kwa Farao kuja ndi abale ake asanu kukawaonetsa. Farao anafunsa abale akewo kuti, mumagwira ntchito yanji? Iwo anamuyankha kuti, ife bwana ndife oweta ziweto, monga ankachita makolo athu. Ife tabwera kudzakhala kuno kwa kanthawi chifukwa njala yafika poopsa ku Kanaani, motero kuti kulibe msipu wodyetsera ziweto zathu. Ndiye bwana, tiloleni kuti tikhale ku Goseni. Farao anati kwa Yosefe, abambo wako ndi abale wako abwera kwa iwe. Dziko lonse la Igupto lili mdzanja lako. Uwakhazike abambo wako ndi abale wako m'malo achonde kwambiri, akhale ku Goseni. Ndipo ngati ukudziwapo ena mwa iwo amene ali akatswiri pa zoweta ziweto, uwapatse udindo woyang'anira ziweto zanga. Kenaka Yosefe anapita ndi abambo ake kwa Farao kukawaonetsa, ndipo Yakobo anadalitsa Faraoyo. Atatero Farao anamfunsa Yakobo kuti, muli ndi zaka zingati? Yakobo anayankha kuti, zaka za maulendo anga zakwana 130. Zaka za moyo wanga ndi zowerengeka, komanso zakhala zaka za masautso. Zaka za moyo wanga sizingafanane ndi zaka za moyo wa makolo wanga. Atatha kumudalitsa Farao uja, Yakobo anatsanzika nkunyamuka. Choncho Yosefe anakhazika abambo ake aja ndi abale wake mdziko la Igupto. Iye anawapatsa dera la Ramsesi, limene linali dziko lachonde kwambiri, monga analamulira Farao. Yosefe anaperekanso chakudya kwa abambo ake, kwa abale wake ndi kwa onse a mnyumba ya abambo wake, monga mwa chiwerengero cha ana wawo. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti Mulungu sapereka chisomo chake kwa munthu kuti azichigwiritsa ntchito yozunzira ena kapena kutsekereza moyo wabwino wa ena ayi. Ameni. Pamene Yehova akupereka chisomo kwa munthu, pamene Yehova akutsegula makomo, akudalitsa, akukweza, akupereka ufulu, akupereka udindo, sapereka zimenezi kuti munthu wozilandirayo azizigwiritsa ntchito yopwetekera miyoyo ya wena ayi. Sapereka zimenezizi kuti iwo ozilandira azizunziranso miyoyo ya anthu ena ndi kumatsekereza miyoyo ya anthu ena kuti asaone zabwino ayi, ayi. Chisomo cha Yehova sichozunzira wanthu. Maudindo opatsidwa kwa wanthu ndi Yehova siopwetekera wanthu. Ulamuliro opatsidwa ndi Yehova kwa wanthu siopwetekera anthu ayi. Chuma chimene Yehova wapatsa wanthu sichomvetsera wena mbebe ayi. Chisomo chimene Mulungu apatsa wina aliyense amampatsa kuti aonetse khalidwe labwino ndi kupitiriza kumtumikira Mulunguyo, osati kumvetsa wena mbebe aa. Okondedwa, tandimvetsani kuti mwatsoka anthu ambiri sazindikira zimenezi. Ambiri akalandira chisomo amasintha zochita, amayamba matama, kusamva, kupeputsa za ena, maudani, nkhanza ndi zoyipa zina zambiri. Tsoka limagona pamenepa. Anthu ambiri amati akalandira chisomo, m'malo mokhala anthu abwino zimayamba kukhala zirombo. Anthu ambiri amati akalandira chisomo kwa Ambuye, m'malo mokhala abwenzi amayamba maudani ndi wena. Anthu akalandira chisomo, m'malo mokhala thandizo, nthawi zambiri amakhalanso zipsinjo zoyika wena pa moto. Koma si cholinga chimene Ambuye apatsa chisomo ayi. Izi zimachitika chifukwa olandira chisomoyo sakuzindikira cholinga chimene chisomocho chafikira pa moyo wake. Ndimati ndikambena nanu, okondedwa, mukawuyang'ana moyo wanu, ngati pena ndi pena mudalandira chisomo, chisomo chanu sichochitira matama, chisomo chanu sichozunzira anthu ena, chisomo chanu sichoyambira maudani, chisomo chanu sichoyika anthu ena pa moto ayi. Chisomo chimene Yehova adakupatsani ndikuti moyo wanu ukhale dalitsonso kwa anthu ena. Ameni. Mupitirize kumtumikira Mulunguyo. Adakupatsani zimenezo kuti zionetsere Mulungu wake, zionetsere mathandizo ake, zionetsere ubwezi umene Mulungu akufuna atapanga ndi anthu ake, ndipo achita izi kudutsira mwa inu. That's why apatsa inuyo chisomo. Nchifukwa, okondedwa, mudziwe nkofunika kwambiri kukhala mu uzimu, chifukwa ndi mzimu amene atithandize kuzindikira kuti ichi nchisomo, ntchito ya chisomochi ndi iyi. Koma kwa anthu ambiri amene alibe Mzimu Woyera, ngakhale chisomo chitafikira, sachizindikira bwino ndipo sachigwiritsanso ntchito bwino. M'malo mogwiritsa ntchito kuti ufumu wa Ambuye ukule, dzina la Ambuye lilemekezeke, utumiki wa Yehova upite patsogolo, amayambanso kulimbana ndi za Mulunguzo pokhaulitsa ena, posokoneza zina, popangitsa kuti za Yehova zisayende. That's why anthu ambiri amene adalandira kukaye chisomo koma sadazindikire cholinga ya chisomo amatha momvetsa chisoni, amatha momvetsa chisoni, chifukwa amampalamulanso Mulunguyo malingana nkhalidwe lawo. Kondedwa, monga ndakamba kale kuti anthu olandira chisomo koma osazindikira, m'malo moti iwo azikhala dalitso kwa ena, pamene iwo amafukula timaudani kuti azikhaulitsa iwo amene ali pansi pawo. Ndimati nditsimikize ine pano kuti moyo wotere ndi wachikunja ndithu, ndi moyo woyipa, moyo wa usatana. Mwasemphana ndi cholinga chimene Yehova adakupatsirani zimene muli nazo. Ndimveni, abale okondedwa, langizo ili mugwire. Mu nthawi yanu ya chisomo khalani dalitso kwa anthu ena. Amene munyengo imene Yehova wakukomerani mtima, munyengo imene Yehova wakukwezani, munyengo imene Yehova wakupatsani ufulu ndi udindo ndi ulamuliro, munyengo imene Yehova wakupatsani mphatso zosiyanasiyana, khalani dalitso kwa anthu ena. Musakhale zipsinjo, musakhale moda, musakhale chipweteko. Mudzakumana ndi tsoka la mnanu. Ndikambe moona mtima, ambiri samazindikira zimenezi ndipo amakakodwa mndale za tsoka na amapweteka moyo wawo. Mawu a Mulungu amene tawerenga akuonetsera Yosefe atalandira chisomo chokhala vice president mdziko la Igupto. Mulungu amkweza Mheberi Yosefe nampatsa zokoma zambiri ndi ulamuliro. Kudabwera abale wake, adawazindikira. Nkupita kwa nthawi adadziwana napanganso reconcile, adayanjananso. Yosefe akuuza azibale wake, "Katengeni abambo wanga abwere, njala ikadalipo, zaka zikadalipo za njala. Simungakhale ndi moyo mukakhala kumeneko, aa, muvutika. Ine ndine olamula kuno, ndalandira chisomo. Bwerani mudzandiyandikize, mudzasamalidwe, bwerani mudzakhale nane." Ndipo adabweradi. Mawu amene tawerengawa nkwakuti abale ake aja ndi mabanja wawo abwera ku Igupto, akhala ku Iguptoko chifukwa cha Yosefe, apeza malo chifukwa cha Yosefe, adzikhala ndi ufulu chifukwa cha Yosefe, adzidya chakudya chosonkhanitsidwa ku Igupto chifukwa chakuti Yosefe ndi wotsogolera. Zidatengera mtima wake wa Yosefe kuwakondabe abale ake, amene tikawerenga mbuyo mbiri imene adadutsamo Yosefe ndi abale ake omwewa amene pena mpena adamuchitapo chipongwe, ndipo zidatengera mtima wake wotembenuka, mtima wake wopa kumwamba, kuti asabweze zoyipa koma akhale nawobe. Mu nthawi yake yachisomo Yosefe adakhala dalitso kwa abale ake amene ena mwa iwo adamuchita chipongwe. Sadatenge nyengo yake yachisomo ngati chida chobwezererapo ayi. Sadatenge nyengo yake yachisomo ngati njira yokhaulitsa wena, aa. Sadatenge njira yake yachisomo, nyengo yake yachisomo, ngati kuti iyeyo amere mapiko kudziwika Yosefe aja adapita adayiphula ayi. Sadatero, aa, sadatero. Adatenga nyengo yake yachisomo ngati njira yopulumutsira miyoyo ya abale wake, ngati njira yopatsira ufulu abale wake, ngati njira yobweretsera mtendere m'banja la kwawo. Ndangati amachita zoterezi ngakana amapemphera? Okondedwa, ndikamaona anthu ambiri Amene akuyendadi mnyengo zawo zachisomo zedi, khulupirireni, ndi anthu amene amasintha zochita. Ndikuyankhula panotu, ena alipo mu nthawi yawo imene chisomo chimene nacho lero adalibe padzana. Anali ochezeka, amatha kumvako zawena, amatha kufunsako zawena, amayankhula zambiri zowalonjeza anthu zimene adzawachitira. Koma lero lino ali mchisomocho, okondedwa, adasintha mawanga, zomati kuti ndi omwe aja awawa anga kuti akuwanamizira. Sakumvanso zawena, salabadako zawena, saganizirako zawena. Adasintha ndipo chimene chimayenda mmutu mwawo nchakuti iwo ndakatundu, adafikapo, ena onse aja alibe ntchito. E, ndi chisomo chimene mwachilandira, chifukwa akadapanda Yehova kukupatsani simungadakhala nazo. Koma kuti inuyo chakulakani ndi kuzindikira kuti ichi nchisomo chimene chili ndi nthawi, chili ndi nthawi. Munyengo yanu ino, chonde pangani maubale, chonde musaiwale khwawa, chonde, chonde, chonde musatenge nyengo iyi kuyatsa moto m'mitima ya anthu ochuluka, ayi, koma mukhale dalitso ndi thandizo kwa anthu ena. Yehova adzapitirirabe kudalitsani. Ameni. Mawu amene, okondedwa, tiphunziramo zinthu zinayi izi. Choyambirira, kutembenuka mtima zenizeni ndi kumene kumapangitsa munthu kuti asamadzidzimuke ndi nyengo yake yachisomo mpaka pomafikapo nazo posintha khalidwe ndi kukhala chilombo. Aa, munthu amene watembenukadi mtima zenizeni ndi amene akudziwa kuti zonse ndili nazo ndi Ambuye, ndidatumidwa ndi Ambuye, chilichonse chimene chili attached ndi moyo wanga ndi Ambuye, ndipo wandipatsa izi kuti ndizigwiritse ntchito pakumtumikira. Wotereyi, nyengo zachisomo zikamamchulukira samadzidzimuka nazo, chifukwa mkati mwake yankho amakhala nalo kale lakuti akuchita izi ndi Mulungu, ndipo akuchita izi kuti ndikhale dalitso, akuchita izi nditumikire anthu, akuchita izi kuti wenanso athandizike kuza chimenechi. Zedi akupatsa ine, koma si za ine ndekha, aa, ndi mbali imodzi yakutumikira. Mwa ichi wotereyi samadzidzimuka nazo mpaka na posintha khalidwe, poyamba matama, poyamba nkhwidzi, poyamba nkhaza, posanduka chirombo. Ayi, satero, ayi, satero. Amakhalabe munthu wabwino, amakhalabe dalitso. Ndimati ndinene, okondedwa, Yosefe anali nako kutembenuka mtima, anali nako kuyanjana ndi Ambuye. Ndi chifukwa chake mu nthawi yake yachisomo cha okhala otsogolera, cha okhala olamula, sadadzidzimuke nayo nyengo imeneyi kuti achitenge ngati chida chobwezerera abale wake, kuti achitenge ngati chida chomvetsera mbeba abale wake. Ayi, aa, sadasanduke chirombo chakukhaulitsa abale wake kamba kakuti iyeyo ali mchisomo. Aa, adayitenga ngati nyengo imeneyi yabwino yothandiza ndi kupulumutsira miyoyo ya abale ake ku njala ya nanu imene idali nthawi imeneyo. Okondedwa, ndimati ndikambe, ndi nkhani yakusatembenuka mtima, ndi nkhani yakusaopa Ambuye, ndi nkhani yakuti munthuyo ndi mkunja amene akayenda mnyengo yachisomo amatenga nyengoyo ngati chida chokhaulitsira anthu ena. Achulukirenji anthu osatembenuka mtima amene popeza kuti nkana sapemphera zenizeni, koma ndabwana, koma nkhanza zakezo zisatero. Ngakhale kuti sapemphera zenizeni, koma chumacho ali nacho, koma si mmene anyozera anthu ndi kukhaulitsira wena, zipongwe zimene akhala kuyankhula ndi kuchitira anthu wena. Anthu ambiri amadandaula, nkana iwo amadziona ngati anthu abwino kwambiri zedi, koma m'mitima mwa anthu muli misonzi. Inde, mokakamizika amatchula kuti ngabwino, koma pansi pa mtima akudziwa munthu uyu ndi chilombo, wandipweteka kwambiri moyo wanga, wandimvetsa kuwawa. Adasinga zinsinsi zambiri za munthuyo, munthuyo sadziwa, amadzionabe wabwino. Tandimvetsani, okondedwa, nkhani ndi kusatembenuka mtima. Sangadzibweze, alibe choopa moyo wawo, ndi chifukwa chake amangochita kena kalikonse ngati iwowo ndipo othera pa zonse. Yosefe sadakhale ngati anthu oterewa, popeza iye anali nako kuyanjana ndi Ambuye. Ndimanika pano nonse abale amene mukugwiritsa ntchito zisomo zimene Ambuye akupatsani molakwika, ndi chionetsero chimene choyo kuti inuyo ndinu osapemphera zenizeni, ndinu osatembenuka mtima zenizeni, ndinu munthu woyipa ndithu. Ndinu munthu amene mukukolosolanso mkwiyo wa Mulungu, popeza sikudafunika kuti mukhale ndi moyo. Cholinga chokupatsirani chisomo Ambuye ndi kuti muonetsere ukulu wake, ena athandizike kuchokera kwa inu, madalitso a Yehova asefukire pena paliponse, zikomere gulu osati inu nokha. Koma ndi ochepa amatere, ndi ochepa kwambiri amatere. Chifukwa chake muchidziwa, ndi ochepanso otembenuka mtima. Ambiri ali maudindo ndipo amachita zinthu za nkhanza. Dziwani lero ndi kusatembenuka mtima. Ambiri amene ali mabwana akuchita chipongwe wena. Dziwani lero ndi kusatembenuka mtima. Ambiri amphatso zawo koma akhalidwenso loyipa ndi lonunkha. Dziwani lero ndi kusatembenuka mtima. Ambiri akuthekera koma sachita monga mwakuthekera kwawo. Dziwani lero ndi kusatembenuka mtima kumafikitsa moyo umenewo. Mwa ichi, zimene Mulungu adawapatsa sizikhala za phindu kwa wanthu ayi. Malo moti zipindulire wanthu, zimakhalanso zowapsereza ndi kuwapondereza. Mwa ichi zimakhala zopanda ntchito pa miyoyo yawo. Inu simukutero, simukukhalanso motero, simukukhalanso motero. Simungatengereko tsono bwanji khalidwe lokoma la Yosefe limene adalionetsali? Sanabwezere monga mwakale ayi, sanafune kufuula zakalenso ayi. Adaona nyengo yake yachisomo ngati njira yabwino yosamalira banja la kwawo, losamalira azibale wake, lopatsa mtendere azibale wake, asazunzike, asakhaulenso, popeza iye ali mnyengo yachisomo. Ali ndi kuthekera kowadyetsa, ali ndi kuthekera kowasamala, ali ndi kuthekera kowasamalira pakena kalikonse kokhudza moyo wawo. Avutikirenji? Inunso mmadzifunsa chotero kuti avutikirenji awa ine ndilipo mchisomo changa? Asaukirenji awa pamene ine ndilipo? Mmateronso kapena mankhala kuwakumbutsa, izi ndine, izi ndine, inu ndinu ndani, inu ndinu ndani? Okondedwa, ndi chikunja moyo otero. Ngati mmatero, lapani, yambiransoni, ndipo Ambuye adzakulandirani. Ameni. Chachiwiri ndi chakotedwa, ozindikira kuti iyi ndi nthawi yachisomo amalingalirakonso za iwo amene alibe chisomo chonga chakecho, kuti nawonso apindulepo kuchokera mchisomo chimene iwo apatsidwa. Ameni. Munthu amene amadziwa ndili nazozi mchisomo sathera pamenepo, aa, amadutsa nafika pa mulingo onena kuti nanga kwa iwo amene alibe chisomo ngati changachi mtani? Amalingalirakonso za wena, osati mpaka mwachabe ayi, koma action izioneka kuti awa amalingalirakonso za ena, kuti enawo apindulekonso kuchokera mchisomo chimene ali nacho, chifukwa Mulungu sangapatse aliyense chilichonse ayi. Amapatsa wena chisomo kuti potenga mtima wawo wabwino, enanso amene alibe chisomo chotero apinduleko kuchokera mchisomo chimene Mulunguyo wapatsa awa. Kumangokhala kuyipa mtima kuti anthu amati akati alandira chisomocho amayima pa iwo okha, saganizakonso za wena. Zili ngati kuti mwatuma munonso ndidwe anthu anjala, ndiye mwatuma mmodzi kuti ayi, takatitengerani chakudya uko. Iye uja nkukatengadi chakudyacho, malo mofika nacho nkunkhala pa njira nkudya yekha. Ndi zimene ambiri amachita pa nthawi yawo yapansi. Kumakhala kuwuzana, okondedwa, ndikakapita ndikukatenga chakudya, tidzadya tonse, ndipo tidzachita kugawana mbale imodzimodzi, ndipo ine ndzamba ndagawira inu nonsenu, kenako omalizira kudya ndzakhala ine. Koma akati wapita, chisomo chamgwera kuti wapitadi kukatenga chakudyacho, amakanenepa yekha, amadya yekha, moyo nkumankopera yekha, pakamwa pake nkumakuti ati tili limodzi, tikuvutika limodzi, koma yesuso iye wadya. Ayi, nchikunja ayi, ndi usatana ndithu. Yehova savomera kuti moyo wathu ukhale wotere, aa. Koma iye wozindikira kuti iyi ndi nthawi yanga yachisomo, wamtuma Mulungu, wampatsa Mulungu, amalingalirakonso za anthu ena. Yosefetu anali ku dziko la Igupto bwinobwino, ndipo za njala sizimamukhudza ayi atapang'ono. Pokhalanso iye olamulira, zakuti anthu akuvutika ndi njala sizimamukhudzako. Komano iye podziwa kuti ndidafika pano mwachisomo, adalingalira za abale wake amene chisomo chonga chake alibe, amene iye sakudandaula ndi njala koma azibale ake ndi makolo ake akudandaula ndi njala. Iye sakudandaula ndi malo okhala pamene azibale ake ndi makolo ake akudandaula zimenezi. Ndiye atani pokhala iye ali mchisomo? Adakawatenga abwere, adalingalira kuti okay, abale anga waso atapeko ku chisomo changa. Acheperenji anthu otero okondedwa, ovomera kuti anthu ena atapeko ku chisomo changa, apinduleko ku chisomo changa, athandizikeko ku chisomo changa. Kuvomera, mtima wovomera woterewo okondedwa uli ndi anthu ochepa amene ngopempheradi. Ambiri mwa anthu amene adayenera kunena mawu amenewo akuti awonso atapeko chisomo changa satero, amatsekereza kwambiri zedi. Pakamwa amayankhula zina koma zochita zawo nzinaso. Ndi anthu ankhanza, anthu oyipa mtima amene sayamika. Ndikambe nanu okondedwa, bwanji mukhale nawo mtima lero lino ngati Yosefe amene adavomera, ndili pa chisomo ine zoonadi, koma awo alibe chisomo chonga changa, atapeko ku chisomo changa. Awonso alibe, atapeko ku chisomo changa. Awonso atapeko ku chisomo changa, kuti moyo wawo usungike ndi kukhalanso wabwino. Tikadati anthu ife timakhala chotere, ndekuti mwezi moyo wathu ukhala wabwino. Ichifukwa ichi ndiye Chikhristu. Tikadati moyo wathu kunena timakhala kuti mdziko lathu la Malawi lino ndi maiko ena onse, bwezi moyo wa dziko lino ukhala wokoma. Koma kamba kakusapemphera, kamba ka nkhwidzi, kadyera, maudani ndi nkhanza, sitikufika pa moyo wovomera kuti awonso atapeko pa chisomo changa. Mwayi chambiri samangowalonjeza anthu zinthu zimene sakwaniritsa, kungonjeza ululu ndithu. Koma Yosefe sadatero. Pakudziwa ndili mchisomo, adapanga zotheka kuti iwo amene alibe chisomo ngati chake apinduleko ndi chisomo chake. Moti abale wake adabwera ku Igupto chifukwa cha Yosefe, abale wake adakhala ku Goseni chifukwa cha Yosefe, abale wake adakakumana ndi Farao weniweniyo chifukwa njira yake inali Yosefe. Adavomera Yosefe, abale angawa nkana chisomo chonga changa alibe, koma atapeko ku chisomo changa. Inunso mmatero kodi? Mmakhala mchisomo motero? Nyengo yanu yachisomoyi mumayikhala mwa mtundu wotere? Mu nthawi yanu yachisomoyi mumayikhala monga mmene ndikulalikiramu, kapena ndinu mmodzinso wa anthu ankhwidzi? Ngati ndinu ankhwidzi okondedwa, lapani ndi kuyambanso kwatsopano, chifukwa chisomo chimafunika kukhala ndi abale. Ameni. Chachitatu ndi chokondedwa, wopempheradi ndi woyenda mchisomo cha Mulungu amakhala dalitso pakati pa wanthu. Ameni. Opempheradi ndi woyenda mchisomo cha Mulungu amakhala dalitso pakati pa wanthu, amachita zoti anthu enanso amuone Mulungu wabwino. Ameni. Machitidwe amene adachita Yosefewa adaonetsa poyera Mulungu ndi wabwino. Okondedwa, kupezeka kwa Yosefe ku Igupto ndi kutsogola kwa Yosefe zidapereka tanthauzo lakuti Mulungu amalikonda banja la Israeli, banja la Yakobo, chifukwa chinena kuti adasankhapo Yosefe namutsogoza nawo. Machitidwe a Yosefe okawatenga abale wake nakhala nawo limodzi mu Igupto, namawadyetsa nkumawasamalira, machitidwe amenewo adapereka tanthauzo kwa azibale wake kuti Chauta amatikonda, sadavomere kuti ife tife ndi njala. Taonani, wadutsira mwa m'bale wathu amene akutisamalira. Moti machitachita a Yosefe oonetsera chikondi cha abale wa pa abale wake mu nthawi yake yachisomo unali uthenga wabwino woperekedwa kwa abale wake kuti Mulungu amakondwera nanu, Mulungu amasamala zanu. Mukudziwa chani okondedwa, nonse amene muli mchisomo koma simuchita monga mwa chisomo chimene Mulungu adakupatsani, mumatsekereza kuti Mulungu aonekere kwa wena, mumapereka uthenga wolakwika kwa wena, mumapangitsa kuti asamuone anthu Mulungu wabwino, chifukwa mwa inu muli nkhanza, mwa inu muli kuipa mtima, mwa inu muli kutsekereza zinthu. Okondedwa, musamakhale ndi mtima wotere, mukupereka chithunzithunzi cholakwika cha Mulungu. Ndi abwino mtima amene pakuchita zawo zabwino anthu amaona mwa Mulungu mwa iwo, ndipo amaona kuti Mulungu akuwayankha ndipo Mulungu akuwasamalira. Musamakuchepetse kuchita zabwino anthu ena, ayi, kumapangitsa kuti Mulungu aonekere ngwabwino. Musamakuchepetse kusamalira za anthu ena mu nthawi yanu yachisomo, kumapangitsa kuti wena aone kuti Chauta asamala za moyo wanga, kumalimbikitsa ndithu. Komanso musamazichepetse nkhanza, zimapangitsa kuti anthu akudandauleni nakupatsani matemberero ochuluka pa moyo wanu. Kamundimva ka? Muzikhala osamala mnyengo yanu yachisomo. Chomaliza, abale wanga, chionetsero cha machitidwe abwino mu nthawi yako yachisomo. Chimamangirira ndi kukusungira mbiri yabwino yakutsogolo. Chimakupatsa abwezi osamala za moyo wako mu nthawi yakuyatsoka, komanso odzakutola kutsogolo, mwinazo osati iwe koma ana ndi abale wako amadzatoledwa. Kuchita kwanu kwabwino kwa zinthu kumakumangirirani pa Mulungu, komanso kumakusungirani mbiri yabwino imene imadzakupangitsani kukhala ndi abale ambiri odzakutolako mu nthawi yako yatsoka, komanso mwina ngati siweyo, ana wako adzadyerera za dzina lakoli, mwinanso abale ako adzadyerera za dzina lakoli. Mbiri ya Yosefe pachabwino chimene adachita chokatenga abale wake singafufutike mwa Israeli mpaka na pano. Sizingatheke, sizingatheke. Adakatchukabe popeza adachita zinthu zabwino. Inu kamuli mchisomo lero, mukachita bwino mchisomo chanu, mayina banu adzapita patsogolo, zokoma zidzakutsatani, abwezi simudzawasowa. Koma mnyengo yanu yachisomo mukasanga mukuti kukhala amawala, amatama, onyang'wa kwambiri zedi, izi zikupangani penti wakuda zimene zikumwazirana abale, nkananso kutsogola abale anu akadzati awa ndi abale awo ajawa, azati mtundu wawo wonse oyipa. Ana wanu kumene akadzati mwana uyu ndi mwana wa ajawa, iyayi, mtundu wawo wamatama oyipa kwambiri zedi. Mudzanyozetsa wena osalakwa kutsogolo malingana mmachitidwe anu alero. Komanso ngati mudati mwachita inu bwino ndikutsata mchisomo cha Ambuye moyenerera, wena adzadalitsika kungoti awatu akuti ndana awo auchita. Iwe bambo wako munthu wabwino, kuti akhala apa tamomwe afanta uyu. Ine ndine m'bale wawo auchita. Auchina amene aja aja akhala apa. Izi tatenga izi. Wena kumakadyerera dzina la munthu wina amene mu nthawi yake yachisomo adakhala dalitso, amamkambira zabwino zambiri anthu chifukwa chakuti mu nthawi yake yachisomo sadachite dalazi ndi wanthu, sadakhale iye minga ikankhanda yotsekereza wena ayi, adakhala iye dalitso. Adakumbukira iwo amene adavutika nawo limodzi, adayenda nawo limodzi, adasamalira miyoyo ya anthu ena, adathandiza kwa anthu ena mu nyengo yake yachisomo. Inu mu nthawi yanu yachisomo muchitanji? Funso la mphamvu kwambiri. Mu nthawi imene Mulungu akupatsani yachisomo mukhala bwanji? Mu nthawi yanu yachisomo, musakhale ngati simukumva, mu nthawi yanu yachisomoyi mukhala bwanji? Kodi mukuchulutsa abale kapena adani? Mukusamalira miyoyo kapena kuzunza miyoyo? Kodi mukukhala dalitso kapena chilombo chipsinjo? Mudziyankhe nokha. Lingalirani zotereza, okondedwa, mmawa wa lero, ndipo Ambuye akudalitseni kwambiri pamene mudzigwira pachifuwa tikunena mawu: Ambuye Yesu, ndikufuna mnyengo yanga yachisomo ine ndikhale dalitso, ndikhale dalitso, ndikhale dalitso. Mawu abwino, chisomo kwa inu. Amen.